Aéroport, ngaro ne hela rengwao, ngaro hata mndru kufikiri ukaya ngurengwa ngora na Ngazidja. Ani mndru ngono kawi raisi kao, yenda Ndzuwani, ani nge mwema rahana Ngazidja na wananyasi, haurambe wandru wendji na walalika, harumwa mpango unu, watsionese ukaya, Azali, hau raisi Azali, katsuandziwa Ndzuwani. Eza ngwezo djwambaje. Nisijibu hali yenu, nata sijibu, tsisi ngi harumwa ni polémique ya nyinyi. Wanyu wa Ngazidja kamumvendza Azali. Nami tsimwambiani mba, na kamwona mba kamsi mtsaha na murveo, haswa hata ni Mtsamdu kutsomrenga. Mana si wa Mtsamdu wasujua shendza mana, kutsorenga. Kamwona mba tarava karala wo shoko yezi ya Sambi, yezi tsatu. Wangazidja, Sambi yakapva ni Mndzuwani, afanya zo kufanya mndruwazi. Ikililo yakapva ni Mwali, afanya zo kufanya mndruwazi, kapvatsi yo Mngazidja. Kapvanyi mna problème. Yini problème ya Wangazidja na Mngazidja. Ntsi problème ya Comorien. Yo analyse politique nde nifanyao. Sambi hafanya zo fanya pvani hata mndruwazi wa Ngazidja. Wasonzo ndela karayi mahule, rakoti ya fitru, wa Ndzuwani. Hata ridungwa na mizinga ya shari. Rilawa, rishindwa rikubali. Na nyumbani mndruwazi, akwema ukwa mwambani zintrambo, amtshani zinzozi, mwima asubuhi mumsifu pvani hata mwana mwema, djorongo wa sura ndjema, basi kamtosho. Ikililu, hadja kakorongwa mlaza. Azali rangu arenga yezi mwandisa, ta, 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 ta. Yo affaire ya hanyu Wangazidja na Ngazidja. Musirenge, mwefanya pinga shikomori. Wasi kasina problème. Pvanu, kapvasi, yani, wasirelewa huka raisi. Wandzo ndo warongwa mba ne, amlola baba, amlola mama, nde baba. Wasirelewa hadisi. Apvo ngwambo 2021, wangwambo uze ngwa izo ndo Wangazidja. Upurike Mndzuwani mwafirishe Ndzuwani yo. Mbutso mke wo Mndzuwani, wo Mndzuwani kutiwo, tsi mpaka na kwetsi na lao. Tu sais, wani mahalo ne pvanu, 2021, j'ai l'âge d'être candidat. Je peux être candidat. Sha tsi nde muhimu. Ye muhimu, yo uka stabilité politique. Bo nda bo kasi mkambanzi. Ufikiri ka Macron, wazungu, Banque mondiale, PNUD, FMI, wadjo himilia conférence des bailleurs, des donateurs, yani wa ma partenaires Farantsa. Ika paka stabilité Comores. C'est la première fois dans l'histoire ya Comores kudjaona leo namna wantru wa ivahara. Parce que leo apvasa, ce qu'on appelle la stabilité politique. Le fait est que le président a la possibilité de renouveler mandat, yo garantie ya investisseur. Pvala investisseur kana udja harumwa ntsi, ilo mba ni kasi sûr ya renouvellement ya mandat. Neka hafanya ndro, ngudjo renouveler, kadjafanya ndro, ngudjo sanctionner ne population. Ye sharia shila shavira pvala, shile tsi sharia sha développement. Na mimi, ntsutoreya mndru, sha tsika motro mtiti, tsirenge fuvu harumwa sharia shila. Tsika harumwa wantru wako défendre constitution ila. Tsika ndo secrétaire rapporteur wahe comité de suivi, yani instance ya hadju yahe sharia shila. Hayina mba article yandziha pvala, andjo hata mndru yandziha, hayirongowa. Parce que tsina ze archives zahangu daroni. Donc, rika hudéfendre ila, rika hufanya, ha hutsaha ristabiliser ntsi yahatru. Parce que, rika ripara wakati mba, Mndzuwani, Mngazidja, Mmaore, Mmwali kakundjiliana. Relewa uka pvani mbadi ntsi zobadiliha, sharia shobuza, pvani pvana tsara harumwa cinquième république. Tsi ndivyo. Imana yo mabadiliho na mabadiliho, ila wasuli yapvo. Wafarantsa, neka leo wao. Farantsa, ustehi, kwa dwendjeza. Sha kurantsi buwa viri vavo, kana baraka. Farantsa nyume mantsi wa buza sharia. Imanda ya raisi kaka maha saba, eshika maha mitsanu. Tsi ndivyo. Apvaha woyi François Hollande. Nge harumwa bosi ku propose kare jara kwa maha saba. Kamrantsi be sharia shobuza na ubuza. Tsi ndo ka 2021, wendji ni hao mufeli, bo ndawo, mon frère, Kassim. Kwadjaka hudunga sharia shila. Anu hula vili. 2 minutes, 30 minutes. Harumwa sharia sha Fomboni shila. 17 février 2001. Wakati Azali yangiliana na wasi raka Ndzuwani. Rifanya rabuzi ce qu'on appelle déclaration de Fomboni. Yo rifanya août 2000. Iyo, i opposition yo piya djifari ona accord ya Fomboni. Waka kinyume na Azali. Zi archives ngizo yapvo na mwende mwasa ika baltete. Hata i OUA ika kinyume nasi, sha wakati wa maizi uka ridécider ngarendao, wontsi piya wadja. Leo mtru, accord za Fomboni, kazi musu no ndako, kapara tsikubali nini? Kamna mtru tsadi wa Komori, ngapvo tarehi harumwa ntsi. Donc je reviens. Yapvo, kapvatsi 2021, kapvatsi vote za uraisi, wala za madéputé, wala za maconseillers, ze vote ngazisao janvier 2020. 2021, iyo maendeleo ya ntsi. Na kwa kila aorao, mana ngapvo waorao, ngapvo walo yapvo. Tsi nde Wandzuwani, ngapvo mndru fulani, na mndru fulani. Kadja Hamando, hamando pvidja. Ntsorongoa zila mndru. Parce que hamwamba kanu wa contre haku, wandru tsawo. Walwandzi ho 2021. Tswandza nambe madzina hawo. Mana mi tsi contre na mndru. Nganyi harumwa ruhu. Parce que, kamtsi harumwa sharia. Sharia sha zivotewa. Azali havotewa mars 2019 jusqu'en 2024. Yapvo narike makini. Karangalie développement yahe ntsi. Tsidjuwa mke d'accord nami, mtsike d'accord nami. Sha nandzo nimwambiyeni, uka namrantsi, msihade wa Komori, namkubali huka mka hunu, mwishuwe, kamdjashinda mwafanye mission yahanyu, mwangana na Rais Azali mwamtowa, hamshindini, mtsodjuha piya. Ahu bwana tso, yo ndjidja swafi bwana u. Yo pvi maître Larifou. La, wahe parti religieux. Yo ngaridjao. Imarandzi, imarandzi. Yo ngaridjao. S'il vous plaît. Ah, sheikh ngaridjao. Imarandzi ndrongo. Yo ngaridjao. Tsina fusia. Bwana la hama yeye, haumbwa, hatsoka opposant. Ule ka hama, yaani hakana siku no rifaze ndrongo, ahimilia ze assises, hata wakati hudjoruma, hatsongia shonga. Hama mndru afanyilo hoka, dahari yake opposant. Hakana siku no, kudja paro mwana arongoa. Rika fana na difficultés za wakati ule wahe, raka harumwa le bangano sina Mfarantsa. Harumwa ile suala la Maore, ile la nyumeni pvanu. Lahe ze bateaux. Raka harumwa bundjilio, haka hanikiwa stratégie, uka yeye harohe, hande aone wandru walo pvondze, wasensibiliser harumwa habari ila. Kadjashinda hafanya hata mstari mdzima. Parce que kadjazoweya huruma, yeye hadzeya hundrini ku contre bahe. Pvwatsina projet. Ili mana mwana bwana, kutsumana na maloka actif. Handa waswili hata Sénégal. Handa para ma Guinéens ngwa manifestéo. Hatsudjitse pvo hari. Hamba hukana ma Guinéens ngwa contre na Komori. Bo Larifou, bo rantsi wadu. Yapvo ngwamwe Larifou ngu hada wa Komori. Ayiwa, rantsi bo mkana baraka. E ma Guinéens wa manifestéo Sénégal. Ngona hadja na Makomori. Kwatsina hadja na Makomori. Zahao tuzu watosho. Kamfanya zahanyu, na mtsopara wandru wahanyu msise. Na mtsopise Farantsa piya msise Marseille. Au Paris. Mfanya hama dala wafanya. Kamtsina ushindzi uwo. Parce que ngamwambilana ndrabo, nyinyi na nyinyi ngamna, nyinyi wanyu wanyu ngamwambilana ndrabo. Kamtsi wahara, kailo swala. Eko kosa la kamuhara, muhara, sha mana ntsi kibaraku. Kamtsina uhara. Ye sirikali. Yo kale wo ngamwendao mu organiser. Kungumanyo kamwe mdjoka haina mndru kudjo kupara. Omwezi ujao. Kamtsi wahara ukaya ngapvadjo ndjia bamba ndrano, mane, wandru wa mloko wa Komori ngwatsi ngwadjima na Paris, ani polisi mobilisé, arongoza nyimani, ani kamtsono kakeri mhadisi nda nyinyi opposition, ngemfanya ze ndrongo zinu. Ngasi hara waheri ngazifanyisha. Ikudjaona za muda Said Ali juzi. Said Ali, conseiller wa Azali. Mwana boka bwana leti politique. Tsimwono harumwa manda ya Azali, haka Beit Salam. Hakana Sambi Beit Salam. Hakana Ikililu Beit Salam. Parce que yo tsoka Beit Salam, hayi technicité yahe sha tsi politique. Ingu hwara wahindi tsena. Ngaridjo fuliwa bwe ngaridjo, ngatsofanya. Na faisha karina ngwe djidingoni. Hadisi hindri. Ye mndru akaona kadjaka ntsondra hadisi, ramtsungu ye mangara hadisi nayi. Ngatsi do hatru, hatru de hunu. Kadjaka ntsondra hadisi. La za hundra Said Ali. La zila tsi haki. Zantaabisha. Tsi ndo la tsi nde motro lazifanya. Namna kutsu yafanya la motro, nge motro. Parce que un jour, il aura 40 ans, 50 ans, udjo kantsi angalie ze image zila afanya pvala ngudjo amba wakati yende nayi. Zantaabisha, ni wazee wale waka pvala hu mwencourager. Yande namba huka wa Komori, hama ngarilatsa uhususiya wahatru. Kapvatsi mndru yasubutu wabwe hanya mwambe mwananya huka, zo kazirendwa. Hama mndru amuhara, kapvo ndo walo wahara, wambe anaka, na rantsi zini kazirendwa. Tsona wandru waili wararu watsudjuwa hari ngari ambassade. Pvala ambassade ya Farantsa ilo, ya Komori ilo Farantsa, ile ngiyo harumwa hifadhwi yahe Mfarantsa, hama nde yahe ilo hunu. Naka kwadjuwa wandru ngwandzo rafanye baho ambassade ya Farantsa hunu, lazima ni sirikali ya hunu idjuwe. Parce que pvala nde ce qu'on appelle accord ya coopération diplomatique. Lazima no protéger. Sha haritsao, ngwadjo waritowe, ngwaritsao pati. Nkamwandzo mkafanyilwa hindri. Mkafikiri kada Azali, udjo djuwa tsi nde Azali. Parce que pvale coopération, ngami hangu ni protéger. Wandru wadjao iho Farantsa le 2 na le 3, ngwao harumwa hifadhwi yahe Mfarantsa. Mfarantsa ndarilalika, kana mdje mkantsi hunu. Nyi mwananya, nyi mwandzani wa irifanya libundjilio hunu, ritsake wandru, djeri basa uwe Komori. Yapvo tsi mse suala. Yo affaire ya sirikali ya Farantsa, wadjo disposition watsorengao. Za hangu wandzo ndrongo ndzima. Hangu wandzo wafanye mzaha. Pvala kudjona ma gilets jaunes. Namna kausindihwa. Kudjona ze gaz lacrymogène. Kudjona waka hata Macron havote loi anti-casse. Na Ngamwishile zilo ngizo yao. Ezo tsi ndizo mabidi mfikira pvanu. Mfikiri hindri tsi dhwamana ya sisi. Azali tsi dhwamana yahahe. Halalikiwa ngwendo Farantsa. Zabaki yapvo pia, zo dhwamana zahe sirikali ya Farantsa. Na ikawo wa Farantsa wa Komoro walo iho. Na ikawo wa Komoro wa Komoro walo iho. Ya Farantsa. Sha, mndru atsambe uka pvala Azali, hadja hunu, harumwa Farantsa, ha? Ngamdjuwa. Liberté. Namtsotsa ma philosophe. Wambe, oh, c'est ma philosophe, ça, y a-t-il une liberté, y a-t-il une liberté sans loi ? E pvanu nyinyi ngamwambo uka nyi ma démocrates, na djoni zanu. Kamtsondza ndo mcontraindre. Mwambo uka djibu. Donc, mi tsina mazo ya hude ya mndru. Tsina hude ya mndru, tsina uprovoquer mndru. Sha ndrongo ndzima. Ngatsi nikome. Mi ntsina hata mndru djole Farantsa, ntsina hata mndru. Mi tsi wasa, nyo ngadjali mlo wendji Farantsa, ngamina famille na wanu. Mi ntsina hata mba mndru, ngamina mndru mdzima iho, e wana ni mndru. Oko no shinda ndayi, sha mi andjuhu, dja udo wapi. J'ai une maison là-bas, j'ai une adresse là-bas. Mna mratsi do hafilishana, kamdja funga tombi ya, e kamunibiha, na msunibiha nife, sha mtsinibiha na djuha. Au tsina wakati wandjo tapala ndife. Andjo. Ewa, andjo baba. Ngapvo suala lilo muhimu ha ukaya, e raisi wahe daula, Azali Assoumani. Wakomori ikao ngwadjihundrao Marseille, wakolinda jumba la consul, ili ze passeport, ili makartasi mendji, watsulo pvira we ha Paris, werudi weka hana hu. Le jumba ilo, lishinde liundri. Sha, lirende ha hurwabu, ha ukaya kapvatsi usubutu atowe mndru, ne utowa mndru ngu contrôler wa kabla nge Azali, ye, ngodja zinu udjo zamba dja, kwa Komori, wakolinda, wakolinda. Mantimizi, mantimizi, ukanga muniko werungowa. Wakomori wakolinda ukaya le jumba lale fanyiwa, ye sirikali kamili, wadjo dja litsamia, wangwao ne efe dahalo, sha ta hapva, hela ne sirikali nganyi wahara, za barindi ni, Wakomori apva, watsona ukaya, linu jumba ikao rikolilinda rangu zama. Ana nzono se, jumba libuwa kalidjabuwa. Libuwa. Libuwa kalifanywa hazi. Kalifanywa hazi. Nga uswiri? Nga miswiri. Parce que mimi mahala, ze renseignements mendo nizo, ntswamini kalifanywa hazi, rasa kalitsi fonctionner raha. So, mi ungo Marseille, mi ntsi Marseille. Andjo kalo bulo. Ah, parce que mimi, dernière information nilo nayo, waka normes za sécurité za kimanga, za kilazima ni ziparihane. Na hata apvaha ntswamini uka sa zirende zilekelea. Saka wandzo nambiye uka, ngao yapvo wapvo washangwa distinguer wanu ntsa, mino kazo. Ah, atseleze ukaya, ngapvo Wakomori wendji ya ukaya, eka mndru amba ukaya, ngwana ndera tsamie, sha ngwambo kartsu tsamia, ha ukaya, kartsi, yo tsi lelo muhimu utsamia yo, ngapvo wali bulo, pvatsina utsamilwa. Nyinji zo bulwa pvatsina utsamia, uka wanu ndo wafanya inauguration. Yo tsi muhimu inauguration. Nandzo nambiye ndo amba uka, hari raisi Azali, akandza aje Marseille, bari wa manifeste haredjei dingoni, ntswamini uka kamtsudjuwa raisi Azali. Kamtsudjuwa raisi Azali nyinyi, ngudjo hudja. Sha shunga raisi Azali kateza Marseille, nde nyumba raike djatimia ze sécurité zahayo. Ngudjo feche Farantsa, i sécurité incendie, sécurité djau na djau na djau. Yo ndiya retardé. Kale jumba lilo, ni l'avion, wakati kwa mani lihisa, litimia. Anu ngo Mwenyezi Mungu ka raisi Azali ngudjo hudja. Parce que jumba linu, ndani faida lehi Wakomori. Wakomori yamkubali Azali, ra watsu mkubali Azali. Ni Wakomori. Nukuna mdru rantsi udjifahari, ni mnyifanya hiki. Au mbaka kuna udjahu, wo hanyu, wo Farantsa. Eba nyinyi Wafarantsa, wo Wakomori. Eba ni Farantsa, Farantsa kapvwasi restriction, hukamba usi déplacer nda mahala. Halafu ngamwandzo mke wa Farantsa, sha halafu ngamwandzo mke ndzudjuwa wandru ndahu. Farantsa, ce qu'on appelle la liberté de circulation. Pvanu nyinyi ngamdjibira mba circuler. Donc pvanu mtsoda mreke Farantsa mfanya, matsi mtsofanya male ule hanyu, mwado mdjini hanyu, ngamrantsi. Matsi pvanu ngamtsongo kuwa mwa, yani, ngamtsongo dji contrarier nyinyi wandru mlo Farantsa, Marseille. Vous voulez la liberté, en même temps vous voulez restreindre aussi les autres circuits. C'est quoi cette chose ? Kamtsona kanywa rabu. Démocrate, ule mndru ulo mani kubali débat contradictoire. Mimi bo Kassim, anihulala. Katsi waswili Farantsa. Andjo hudja ngami tayari. Mndru ulo tayari dje rijadiliane harumwa ye, c'était ngami tayari. Akantsi yapvo arongowe ndrongowe. Udjo rongowa ndjibu, ndjibu, ndrongowe adjibu. Sha mi ntsi mhaba. Kapvala, pvala. Nakubali pvangu ni mi nimwambiye. Parce que mi ngamina ngizo hamba. Un exemple juzi, nswamba kangu djudjana la suala, beshi kuna udjani. Izi ndjiri zahe ambassadeur mzamani we SMS. Andjo djanilo, kama king. D'accord. Andjo djanilo. Ewa, ngarinjao mwa suala la sa tsena shilonda hunu, ukaya wakati wa mwindji, na luziso sha walohula, misandjo ambo ka haina mndru mwa muhizo ya fikiriyo. Raisi mzamani, kao Abdallah Mohamed Sambi, ni harumwa zifungo. Wakati mndru ngwishiyo udjanidihi, lukaya nge mwade hata ngufo, pvapviri 24 heures, ikama pvala kapvadjadjiri ndrongo. Eba ninu tsi djuwe kao, e sirikali ngamwifanyo nini opposition. Ayi, bo Kassim, rantsu sitse sirikali yapvo. Ah, sha nuziso, amuziso. Ah, ah, pourquoi wandzo wambe que sirikali nge conspire une opposition? Rantsi, Kassim, wa utso kwa mwa. Ani ngapvo wandru, pvala politique, ngapvo djanibu ndraru. Pvanu rongoa kizungu, katore ngale tafsiri kimi Komori. En politique, il y a trois personnalités. Il y a ceux qui troublent l'eau, watia mvuvu ye madji. Haja watia mvuvu ye madji, ba, watia mvuvu. Il y a ceux qui troublent l'eau et ils pêchent en même temps. Watia mvuvu ye madji, wakati wandjia pvala wahirenga. Ngapvo mvuvu be, wanu kwatsu rambulana. Ngapvo kao, ils attendent que l'eau soit troublée, wapêche. Yapvo, ngapvo wandru tsao, ka, wa ina suku mazina wakati ushili, wa lazima watsunge mamna ndrongo warongoa. Ba mna mrongozi. Sha wakati mwindji nde avocat wa Sambi, nde ukorongoa, nde uko provoquer ndrongo zindji hama ngazinu. Urantsi nde avocat, urantsi nde Said Djiboulwa, Maître Mahamoud Ntwabingu. Wakati azamba, na pvanu amba ndrabo yeye, kadja paro fanya demande. Kadja paro fanya demande ya ndziha. Sha amba aprofite uka nyinyi wandru wa réseaux sociaux, ngamdjo tsaka ze shonga hata. Eyo ufanya demande. Parce que katsina ze éléments za ufanya demande. Sirikali ipvi hama twabibu wa lowona. Amba, ah, shinge mwade, sha katsi hambe mwade kilivewa. Sababu ka mwanadamu djuka mwade, djaba ka Sambi katsi mwade. Sha namna mwa décrivewa, yeshelea, mimi tsitabiha mbapvi. Pvanu ngapvo une partie hangu itabihao. Tsi mpaka ni détail. So, nusuku wandru tsao wakende hula hamze wahatru Said Hashim, Said Hassan, Said Hashim. Ande tamba huka ndjo pvendza Mnyezi Mngu Sambi hafu leo. Hari wandru wa Azali walo molo pia wafu. Wandru wa Sambi. Amba huka ndjo pvendza, leo hama rikamba Sambi hafu. Ile wandzwani wa Sambi na mweshelee, ndio wandzwani wa Sambi, ndjo malagoni mwawo wafu. So na uka yo, yaani yo i dépasse entendement ya kibinadamu, kasi. Tellement, ngamwenga mndru hata mo, yaani mtsola wa nihaya. Kera, wanyu Ngazidja nde mwarambia, wasi wa Ngazidja. Wasi wa Ndzuwani, wa Komori, wasi wa Komori wa Ndzuwani. Ngazidja nde mwarungwa mba ni shengo shengo upatsa mtru aibu. Mtru mwinga Azali hata mwiso ni mwiso raka madjilisi ya 20 000 euros. Mtru pora ni aibu. Mtru ba mwenye nga 5000, 5 euros na 10 euros. Wo nde mwiso wa hanyu. Wo uyengefu. Kamrantsi. Mwaredjea harumwa mazi amala za hanyu. Mwakantsi makini. Iyo, ngapvo wandru, ngapvo asubuhi wa ine. Wadja dhukurulwa, baishe hatwari, mfumo yao, wadhukurulwa. Sambi nge mwali, mwisizoni pvanu, waziri wa heze habari za pvondze, anda muono, wa hadisi. Ntswamini huka, neka pvakaza huka za mahututu yapvo, huka yatolwa, tsuka tolwa. Ndjamba huka katsi mwali, parce que mi ndjamuona. Donc, wandzo renge dutu kange mwali. Sha uwade wa hukamba ngufo, ha? Yo ntsamini nge yapvo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu djumwa ntsi namu. Yahone, yaloze wanahe wabaki, aina yeshi ni familia, asalama na amani. Msuku tsokao, ye mahakama ifanyulwa, ka Sambi, zo warongolwa katsina halatu ngudjo kushililiwa. Kana ufungwa kidhuluma. Kazabaki yapvo procédure kadjaona djo tsaferi za mimi, wa mi tsi mndru wa mahakama. Tsina ukomande. Kaudjo, lelo wakontsi ndrongo namna dunia la kisayansi lendao, peut-être je pourrais avoir commandé. Sasa mahakama utsunuzisa. Par contre, zizo, namrantsi shiyengo, mtsimwangishiye Sambi, wade katsi mwo président Sambi. Parce que ngamwingo, ngamfikiri uka, pvala pvandru walindao, pvandru lotari pvanu walindao, pvanu pvandru wa préparer makupu yao. Uka Wandzuwani. Sio Wandzuwani, ngapvo wandru wa préparer makupu yao, tsi Wandzuwani na Ndzuwani. Na Ngazidja tsi ya manzi, wa jamanisa wandru, itsa feri Wandzuwani. Ngapvo wandru walo tayari, uka weshe uka Sambi hafanya djau. Wapvo wandru zitswa, sha kwana uziona. Parce que Sambi, Mwenyezi Mungu udjuwe, isuku yahe udjuwe muhu. Tayari, wo mkataba he naye. Mi mwendza hangu wanu mumbuliyo maesha mema. Mahana, na maesha umuri mema, parce que ngena haja, ya enshi no wanahe na wadjuhu wahe. Donc, mi ntsi wandru kwa pvala, nganingo Sambi hata mtoto ero. Pvala Maître Mahamoud la politicien la katsi avocat eshelea. Pvala naka Sambi hazini ngudjo heya, ndiri ki politique. Ndiheli yo tsi ndiheli yo. Maître Mahamoud kadjadjoka sa candidat wa Juwa, djili Sambi haka pvondze. Kadjadjoka candidat wa Juwa, pvala, en politique nga arrangé o Maître Mahamoud ka Sambi, na tsuka hula. Kurantsi, kuna djoka avocat et parti en même temps. Uka. Yapvo e Juwa nge ne soka ngwadjiliwao, bo Sambi yafungwe li wadone. Yo siasa. Ewa. Na buki siasa. Nde mana watsodisa. Wayi mwandzano. Ayi. Ayi nde mana watsofanya manifestation e Juwa, nde mana. Minge tsuna arrangé. Ka minga nsho, ngasari mwa shama dzima. Nde mana mwamrega mwamye. Ntsa feri hangu, mi tsi nde na mrega na mwe, sirikali tsi nde ya mrega ya mwiha. Izo ndrongo ya na mwando, ndrongoo atuhumilwa nizo. Raha kazidja tolwa ubainifu. Mimi namboka kayiri zikera ntsi halini. Hata zibainilwa katoka, kadjana kwa chini. Msuda, noka na rimtowe, na rifanye cha rimtowe. Hakatolwa kadja, hama, na katolwa bure. Yapvo hama kadja, wafarula mahakama, edutu, harenge kadja, renga, fanya to kadja, fanya cha. Mimi ntsi yapvo. Ntsambe, yo mahakama ndiya mzingara yo. Na wana suku yahao, wadjo fanye mahakama, wono, zitolwa iho ngapvo madadare zatolwa zindji. Parce que harimwa dossier iyo, ngapvo wandru ka watuhumulwa. Yapvo la mantini présomption d'innocence, auparavant. Donc, mi ntsina hata problème mi na président Sambi. Wanu ngwadjuwa, wami, kinyume, waye, naye harimwa siasa. Sha ndéfier mndru pvanu. Ndéfier mndru pvanu, ndrongoo pvanu ka. Ana be suku, elo, mndru watsoka wontsi. Ana be suku na Dia Sambi. Ana be suku na Bushira Sambi Shari. Anambie, atowe banti, anadoka, suku inu kwa Bushira Sambi Shari. Hama bwana wo, walota ya roka, wamwone, yazimihe lwadjo wahe. Sha ya affaire yahawo iho, wona wo iho. Aridja mwa suala la uhusu wewe, la mwiso, djerendje harumwa le suala la mwiso, ka wanadamu wontsi pia ngwalilindao. Lihusu ukaya, le daho la ORTC, rais wahe daula harongoa amba ka opposition ngedjao, wandru, ka wandru waonao, ka wandru walalikiwao, eka watsupvudja ngwadjao, ezao, libwe miwao, wende wazirongoa. Sha idja, zirudi tsishiya, haurishiya, kaya wandru hazi wa ORTC, wauna mezi miraru kwadjaka walipvwa, na zinu zitsongeza ze ndrongoo zinu, zokaya opposition kaibulwa yapvo, ye sirikali, djaniba ye sirikali wani wabaya, ili wandru hazi watsilipvwa, ekutsono kaya pvo udja uta conflit, au kaubuliya, omwangu, opposition idje, ye rais wahe daula, habuliya ye opposition idje, au kahazamba, pvahozamba. Sha idja ita mushkili. Eze ndrongoo zinu kweli, yezo ndrabo, yapvo hangu wanisolipvwa. Ye ma journaliste apvo hangu wema, hundra honi, eze ndrongoo zote. Msamini madalo wa zirongoa, apvanu wamtsishemeleza pia. Wakati rais Azali rako, akonbazi wa manazini animbe émission. Baada zimu dagola wa Komori, fedisho wa Komori pia. Rais Azali anambia amba, kaina hukiri ndrongoo émergence, ka wa Komori pia kwasirongoa. Yabaki constat yenyu wa Komori nde mwonao. Zahangu mimi, tsirongoa ntrongo ndzima, netsina huitsatsaza. Mtru kana hule radio ya daula, ne télé ya daula, hafanya utsovu wa daula. Pvapvo kana hupvia. Kana kambambana no fikira ngudjolira. Zinu zahe mishahara, yo esa réglé. Sha, par rapport eze polémique za rangula, sika tsumana na mndru hunu. Reledze wakala problème ya plan ya trésorerie, ile reledze wayo. Donc, ya mapesa yakala zamani yandjie, sha ha mtrumiyo fulani, yende mahala fulani. Asha etso kadwa ndo hazi ORTC bahi, yani, yo kuno djo unelezo kaya. Na baraka. Pvanu si wandru kalipvwasa wa pia Komori, wandru tsi ndo mbapvi hambapvi, service par service. Iyo, yo spéculation, yo habari zanyu ki journaliste mwaze mwana mwazi, undu wa iyo. Sha mimi, mimi ntsorenga nanikiwa. Tsi hadisi na TPG, hanambia huka, ba ekwelu, mapesa djau, ndrongoo fulani hata ndrongoo fulani sha, pvanu na maudu ngadjo trilwa. Tsi zono, hanambia pvanu na maudu yatrilwa tsi yaono. Zo mwambao yapvo kanga pvo nyimani na mndru fulani, zo tsi za tsi karzi dje. Kanga pvo mndru na problème, kanga pvo mndru na problème. Yahe, yenami. Yo problème yenami. Ha? Sha tsi ORTC. So amba wakati tsi ORTC. Mi, tsi hama hindri, mi tsi malaika. Certainement ngapvo wanandzo ngapvo wanengao. Wanengao lo shora la. E baba, nema na ukore mwambapvi na wandru nde djanibu yaho, siraba kawe agressé, ani we hambe za kweli tsi, tsi nishatsongeza. Mi kapvatsi mndru nye, kapvatsi mswali tsi ndjari mapvoneni ka wandru wangu wandremao. Bali hata wananya rika pvadzima, mwananya mwadzola, mwanadzola mimba moja, yo tsi huyenga, yo tsi hukontre, tsi huyenga, yo tsi hukontre mbapvi. Sha utsirenge ho contrat ila, ukapvalala nge kinyume nawe. Ndekeli yo, ngasi pvadzima mfamille. Parce que, katsu partager la même vision. Mi ngamina vision yangu. Sha mi ngamina ndrongoo ndzima bo kasi. Katsina ubali. Wamurongoa zizo nizo nao mbazi nde lazima nizirongoe. Pvani wanadamu au baadhwi za makomori hana mazi wako, wako wapvendzi wambilwa zikweli. Wamtsi ne monopole ya vérité. Wamtsi ne monopole ya vérité. Wamtsi ne milikio vérité. Je dis ce que je pense. Mi défendre hangu. Hata pvanu nungu pvanu ngamisuruka Facebook pvala ngambizo pvala hata namtsodeya. Yo shwara la hali. Sha mi tsina hurege dingoni. Nungu pvanu zini dino na, nawo yangu façon ya namna zitrongo zindrao. Wahe Ka kinyume na uvoshela marahaba. Sha utsofikiri nga ukinyume na nabo ngudjo ntowa dunia, tsina hula wa dunia parce que nguniyenga. Au contraire, namtsoniyenga kula usiku, namtsoniyenga. Kula usiku, namtsoniyenga. Kamtsonenda. Wanu kanga munyunga ndjakuwa pengwa, ndjafanya djau, alimuhimu, Mwenyezi Mungu ndo na hifadhi hangu bani. Kapvatsi ndo na hifadhi kapvatsi ndo Mwenyezi Mungu. Ngamina principe duniani ukasi, na mwambizo pvanu. Principe ya handra, ntsipvuwe mndru sheo. Principe ya pvili, principe ya pvo, tsirongowa, tsidjuwa ki contre nami. Baishi nga contre nami hata ntsi mhara. Ngamina harumwa ze principe izo. Ntswandza nizifanye. Tsina uzifanya. Ede mali zinanikiwa. Donc, kanga pvo mndru ukao, na hirongowa kasi mdjivia. Parce que tsirongowa zikudi shwara lahe. Zwa bude, yeka bude are. Emi ntsu yeshe. Tsifanya 10 ans ya traversée ya désert, maha 10. Ntsudjuwa uka salaire sho hili. Tsika ufanya mna, tsika usomesa pvanu, tsika vacataire. Yaani, ntsaka fonctionnaire, ntsaka contractuel, tsika vacataire. Tsika horengwa hazi, nahilingwa. Yaani, nkaka pvwa psi place, ntsaka ufanya hazi. Donc, mi ndjadjuwa salaire pendant 10 ans, ntsaka mhara wa hili. Ika ndjala leo, ndjola maombi, au shao. Hauna karidhikisa Mwenyezi Mungu djo nivura, sha kuna huni intimidé. Tsina ho usujudia, ili namna nalelwa. Kangwadjo sujudia mndru, ndi Mwenyezi Mungu ba. Mndru ndi Mwenyezi Mungu. Mnike, mndru harumwa ze taabu, nivukishe, djaudja. Sha mina udjumwapvo, mi ntsi mhara na mndru. Muhimu yangu, tsina upvuwa mndru sheo, tsina uteza mndru sheri, tsina hudhulumu mndru. Wala tsina bila mndru ndrabo. Na kanga mi yapvo, antuto bude, kwa sababu. Nirindje harumwa le suala linu lahusu Swalih Mohamed Swalih. Ka uhena wakati ndo andzo livire na tsikodjo kela ntsi ya na kurejea. Haukaya Swalih Mohamed Swalih, hanikiwazi kwamba badge officier, yende, ndo walalikiwa. Raisi wahe daula, nanu wandru ikao wamrara, wakaya, daula he. Swalih Mohamed Swalih, ngemkinisho kaya, yeka djanikiwa mndrongoo. Yeze rongozi, idaula ya Komoro wakati waziwo, haukaya ruono inamna ya kurongoza ulemengu pia, ba hata pvaka madhwamana. Haurambi wandru hazi warambi, mndru akono kama kwanza ni wamfa kwe mikro. Kwandza, urambi hauka we diplomate, we dhwamana, djumwa madhwamana, ikao ndo kafanya hazi. Yena raisi Azali, kanga mna beshile ya djema, haro, hapva ze voti zinu za hadja, ye ndrongoo hama ndazila, uzionodje, ye ndrongoo hama ndazila, ye daula ya Komori, ngamdjiprépara wodje, zitsidjiri tsena. Yetsi daula ya Komori. Ça n'a rien à voir avec daula ya Komori. Mani mutrompe hanini, mutsi pia. Bala Raisi Azali, harumwa le bundjilio laka pvala, le kadjaka dzina la Raisi Azali. Aka raisi wa panel. Yaani, harumwa conférence, ngapvo commission. Bala Raisi Azali akana dhwamana international. Bala SMS, kadjadi Azali. Ade wamlalika. Bala ule kadjaka raisi Mkomori bala. Aka raisi akotrendea bundjilio la maraisi wanama. Bala ikadjele, wantsomba, wala na, samahani kwezi. Na mrantsi mtsondo amba hauka SMS ye diplomate. SMS, bo Swalih Mohamed Swalih wetsi diplomate, kudjasoma diplomasi. Harumwa ye hayati hupara bahati unomewa ambassadeur Washington. Sha wetsi diplomate. Na ili hatwari yentsi yahatru inu. Una djali uka ma ambassadeur wahatru, wake ma diplomate, wandru wasoma école ya diplomasi. Mana diplomate wa kweli, nde pvala ufikiri uka Sarkozy kadjaka na Zambia Hollande. Waparo na Sarkozy haro hapvondze mwa hentsi ya Farantsa. Haro acritique Hollande. Parce que adjuwa uka zo kazirendwa. Yeye raisi, yeye mdhwamana, Mfarantsa. Baishe Hollande, kwatsuelewana, sha Hollande, yo nde Farantsa. Yaani Hollande ngu représenter Farantsa. Yapvo kadi ya Hollande, yapvo nde ntsi yahahe. Dalili hindri. Wakati Swalih Mohamed Swalih Asfan zila harambi hatawa. Mabasi, ulakane kana mabasi, ziapvo, ziapvo. Parce que 2 minutes après, sécurité idja. Kandza imtowe. Na pvala wandru wamnike badji la ngwarwa madjitso. Pvala ila nyangu, mwana. Ngarambula nao pia. Pvala ce qu'on appelle les Chinese, les lobby. Pvala handa fanya mna lobby, ukana mtsunike badji ndji. Ewa, wala tsi nda inu tense, tsi djibu wa mbeli wa. Kura sina tense, tense nga mtu na tense. Opposition tsi ndo walalikiwa. Ah, ah, kadjamba tense. Mweredjea no mavuzo hamba. Kadjamba ukana ndo wa tense. Arongoa wanyawu wahe, warambu wadjula nao, ndo wamnike badji. Kamwangalie feti zo arongoa. Kadjale kwa tense. Nga mtu reconnaître tense. Sente. Sente. Sente, sente. Sente, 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 sente. Djau, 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 djau. Randzi. Amba huka, zila, zi relations zahahe. Sha sisi, ridjo ha zila, yarongolwa lobby. Wala wandru wala wakauwanike mba hindru. Yahisa watapala huka kairurenge badji inu, wandru wandje pvala, upvweshe ura isa Azali. Sha ndrongo iduwa, ila ka diplomate, diplomate wa kweli. Amna carrière diplomatique. Yo utsoka ne kaula no harumwa tengu, kakudja kolwa mrongo, mndru kahini yarongowa. Pvala, Uswalihi, grand frère, wewe activiste. We hama Julius Malema hula Afrique du Sud. Wewe tsi diplomate, pvala we activiste. Ongwao, ma activiste ongwao harumwa marengo. Otsodjuha, warongoa pvatsina kwa mrongo, watsafidjo, mbafidjo, mbavi. Wandru wabuzo waono. Sha harambwa huka ngudjo arrêtéwa, ngudjo sukumwa ne sécurité. Harembi hata waro hapvondze. Ewe ngo diplomate nga mhara wa hindri diplomate. Diplomate ukatabishiwa. Nde dalilu kutsina passeport diplomatique mahala uliyo. Uretire wayo. Ewa, pvanu irengwa. Ayi, bo mkana baraka. Pvala kishi ki diplomatie. Naka ono mu ambassadeur harumwa ntsi yaho. Ngawe na passeport diplomatique à vie. Sha le fait uka handa hangia siku la hora liyo, na ika aka en fonction, aende attaquer ntsi ya mruma, haradielwa harumwa liste yahe ma diplomate. Parce que ula tsi diplomate, ula asomo ndrongo za kiutangazaji. Pvala hakana mtangazaji, yandzo apoze suala, harumwa conférence, hangu amba kari diplomate. Kurantsi, shiro baba Isa Komori. Pvanu tsi umi lo, ahi ma, ami hama mndru wa madari, mndru wa science. Tsi ya ORTC, amba mi journaliste. Andjo namnike, mtsinike badji hangu CNPA, mi journaliste parce que mi directeur ORTC. Ntsodji baba Isa mimi, mi mwinyi. Ngamina ndrongo ndzima, mi scientifique. Ba. Ile mba hino nasoma. Donc mwanama, we tsi diplomate. Parce que dalili, iluka diplomate, udjo iloka, en matière diplomatique, le respect yahe mudjilo la wandru, la utsanya wandru, yo muhimu. Djonika mndru tsuna, djonika mndru anda azamba. Sheti ya polémique, wakati, kamsono kazi lazima tabisha ni mndru. Tabisha ndo, ala zitabisha ndo ndo mnika. Ala, hey, so ila réunion internationale, ya pvoko des Nations Unies. Ni wandru wamnika ibadji, ni watabiha, yeza wazale hareme. Mndru akalini, hafanya hindri. Wakati ya Rais Azali, wadeya ni wandru wa barabara. Na wada wadeya, wamba waka sisi karidjastahiki, mulalike, anu hula avion bukasi. Je mets ma main à couper. Wana ndo kana ulikiwa badji tsena. Je le dis. Kana uparo ulikiwa badji na wandru tsena hama nda wala. Kujiri kwa mna badji tsiwo wahe ma activiste na ma altmondele wale wale. Osona kwa ike sommet de Davos, wakatala ulu kadi kinyume. Oso mnika, wale wandru wahale wahele ku. Ma gilets jaunes, wandru wahale. Wala tsi diplomate, na zila zimisi. Tafadhali. Uswali mwa meswali, mzuki wahale. Mstahishi osha humu kwa kunika. Ili wana sisi nguza kibatani na mafitsi. Ani ngwandzo hindri. Badi ka ufalme Mwenyezi Mungu djuhunika, siku djo, siku wandisho kudjunikiwa. Ngapvo wani ufalme unu hata wafu kwa djaungu. Parce que Mwenyezi Mungu kadjawanika. Ngapvo watsodjuha wanu wakatsore kwa ufalme tsi. Mwenyezi Mungu hawanika. Eba nunga mwana na kudura Mwenyezi Mungu. Yo ndeze nizamba huka. Wakomori apvaha, mamnu ngonoka. Ngarilatsa kuhususia wahatru, yaani l'éducation communautaire. Sha pvanu wakati, mapicha yatrende yatolwe, kamwe ngweshe histoire ya hadisi inu, ndapvo mapicha yatolwa, ikao mndru haono, hahimile ina raisi wahe daula, ngwatsehao, ama ngwanikana mihono, riwono namna video, sha kabla waira isha isho ndondo. Eba la zila zidjiri, raidje ndarongowa. Ntsudjuwa, ala mi ntsina mwe, ntsudjuwa, ala ntsina mwe mwenye zikomando. Zo wambiana, kwadjambiana, ntsina mwe mwenye komando. Ewe kutsamba kende kihanyu, kamwe kutsaho yadje yanomewa. Tsamba huka. Ah, sha yo nde kihanyu, ema politiciens ya Komori. Kamwe ngwandzo anomewa, mngutso fanya scandale, ili yapveze yaparo aredjeziwa, ani, yo nde kihanyu. Tsidami, mimi djaparo tsifanye hivi. Mimi tsika hunu, tsifanya hazi na Raisi Azali, haroha tsiroha. Ndjarumwa na mndru, tsibaki hata haredje tsiredja hata, tsa, ngami pvanu, atsorumishe ntsi, harumwa ze amri zahahe. Mi ntsi yapvo, tsi ntsi ya mwa bala za mndru. Wo wende ya journaliste, fanya analyse zaha. Mi ntsurongolia mndru, ntsurongolia zahangu. Mi ngamina presse. Ngamina presse politique. Je suis là, je suis là. Ngasi au pouvoir, ngasi au pouvoir. Ngasi dans l'opposition, ngasi dans l'opposition. Ntsi yapvo tsi ntsi harumwa ze affaires izo. Nga, zo ndrongo pvanu, tsirongowa pvanu ha hukumu, shitrendwa sha pewu sha hidjiri, sha rendea. Kandza pvale nizambe huka. Zo rifanyao ngazendo nayi, ala hala ngarendo nayi. Pvanu kartsi renda na, kartsi renda na ide Raisi Azali. Ngarisomesao malezi mayi. Zo kiri bo kasi. Kandar kwa manif, Farantsa rika Farantsa rontsi. Wono 2013, wakati François Hollande yadjuha, wandzo yafanye ye mariage pour tous, ngwesheleo. Donc, waka ce qu'on appelle manifestation, c'est-à-dire qu'on fait, ukawona, ye ma parents wakovinga wana wahawo, tsi ndeheli yo. Mana kawavinga, wakawambia uka, a, a, yo kekiri mwanamme yalola mwanamme. Yo kekiri mwanamshe yalola mwanamshe. Pvala ula mdzadze mzungu na mbaba mzungu wakosomesa mwana uka, zo kazikiri, yo nde mana kaumvinga ye manifestation. Sha naka we Mkomori, bale mwana haho, umvinga ye manifestation, mwende mwadeye mndru, apvo ngumsomoka, malezi ndani mndru tso hema mtsodeya. Rantsi, rasoma ustaarabu. Yapvo kotsa uvumba idjanaza. Ila tsena ila, so, ndi mana wandru wakazo urisa. Weyi motro mtiti. L'enfant, hatru wasi ma pédagogue. La utabisha djanaza. Kedja ntabisha. Ewa kedja utabisha, uka hata mimi. Wandru wareke mwanadamu ya tsu. Hata mimi, je la contrôle kedja ntabisha. Yapvo nyi ngamtsingo ambo kaza ngozi mafitsi. Kwa so tabina hindri. Imi ndjafa, kutsomba le djanaza. Imi ngamina hindri. Yo tsorenga foto, ari utsorenga foto, utia mbondzi. Ana kwa foto la ndami. Kurantsi be, urantsi batanya. Mana tsinzambi. Tsimisi. Sasa na mimuka. Yo, iyo, mwanamtsa, hatru hunu. Wasoma mantini, l'enfant apprend en observant. Mwanamtsa yo soma ha angalia. Kwa bale mwana, kana ndra di mndru fulani. Umdjuse, hate maremu, aba kabala mana mtamara, mana mtamare, ni wa mtsimvenze ule. Usi mwambi halo mana, kosi mana na mtsi lekoli, tumtamare. Na yo lekoli sisi, mafundi, jitihadi yatru, wana, watsifanye twabiya mbi. Esi singa mrinika wana ri waalimishe. Mwedja malonga mwasomesa bese mwadja. Serti hela. Zo ngazimrisauni. Ngazimrisauni zi habari zo. Musimenya malize mwana Mkomori. Parce que mwana Mkomori, naka andrani mwe Komori. Au naka au mwenze mwe Komori, yo nde twama ye Komori. Mze nambe ati yazile, mana unikupe yayo. Kwamba zile, le peu de temps namdjuwa, wakati ndo harumwa sirikali ya Azali. Hadja hunu. Hadja hunu. Halalikiwa hadja hunu. Shiyango. Bero arambe wakangamina mwana matsuo mustaarabu, wo rangu suku ahundre bac, yaruha hunu kadjaredjei hunu. Habaki Farantsa ho hata hawasili daraja ya doctorat en mathématiques. Sababu bwana mtendela mzahe, yadjaribirilie hunu, harumwa zi hazi zahe énergie. Zahe kulu hadja. Hadja afanye hazi yondro. Ikiri, hata hazi yo ngebaliwao, ngebuziwa pvondze. Haende haono raisi Azali, raisi Azali hamtsaha hamwambia uka, tsikayiri, wabaki hunu, wangalia ze dossier zilo hunu, wasaidie ntsi hatru yende usoni ba, ami ntsi tayari. Apvo kayiri nike Farantsa, pvanga nyina hadja nanyi, nami, munilipve avion, mudje munilipve lale hôpital, mana katsina mtsudu wakanga na mahala ulala, au katsina mahala ulala, yaka ulala hôpital, elewa, munilipve na per diem mundredjei, ndo katsi lihe, we Mkomori. Itsona Abdallah Msa, nge à la retraite, harumishia pvondze, haredjei hakubali kwa kunge pvala. Ngapvo l'ingénieur, monsieur Dada, nge pvala, ngwarumishia harumwa entsi yahawo, ngwaba ngufungwa raisi Azali, harumwa le bunge. Ye haraya. Le docteur Zile ngwandzo yalipve billet ya première classe na hôtel étage, hau. Bana mana docteur Zile afanya ze ndrongoo zinu, ndapvo Azali hatsu kubalia izo hamba. Non. Ça fait partie. Ngwadzo re Mkomori djo hanyu. Rolive paro la l'étage. Rolive l'étage chambre ya 90 000 toute la nuit. Par nuit. Na per diem na billet ya première classe. Sikari wakantsi rafanya mshahara. Rahunika mshahara djo yenshi, aharaya. A préféré, djo kentsi manga. Parce que hula, dalo ni mesha hahe. Yapvo tsi hadei wa Komori, wo hunu kutsina mahala ka hunu. We Mkomori kweli. Famille zaho ngizo hunu. Sha hunu kutsina mba hindru ulo ya ufunga tsana hunu. Donc, rantsi tsandro Komori nani. Namna swala mtiti ya ukaya rajula no zimpango ya husu Zile, ukaya tsiko tsenena uhadisi mi na Zile, tsiko mbabusa Zile, tsimuzise za husu ze assises, ukaya Komori wendji hususwani Farantsa, wehantsi ukaya Zile hadjanikiwa mali hunu, ya husu ze assises zile waka usha sirikali. Ye pvanu kweli haliwa mali, ye hadja kofanya hazi, hanikiwa, ye kadjanikiwa, ezi ntsi nde zatsongeza ze mushkili zinu pia, kanga pvanu ndo nesa ukaya, c'est normal, parce que hakofanya hazi, yaliwa. Izo ndjo katsu ye sirikali ya Komori, katsu watsaha mapesa, katsu ya mapesa. Tsamba uka hakari ngwa hama expert. Hakoliwa. Hakoliwa. Ye hazi yafanya haliwa. Sha sisi rono ustaarabu wahahe. Rikandza abaki ontsi dju. Aharaya. Hende hula hatwari ngwandzo ke candidat, ngwandzo ke candidat. Ya sharia shamba huka, lazima wanu uthibitishe adresse yaho uka ngawe na mezi 6, uka ukentsi Komori, hôtel Retaj, yo tsi adresse, Docteur Zile. Hôtel Retaj au Golden Tulip yo tsi adresse. Adresse, mfano Magudju, dago fulani, mra fulani, ndo ngulo adresse. Ngudjo adresse yangu na adresse iko Farantsa, kama kutsina adresse. Na bo sharia sha mtowa, atsono kara tolwa, parce que mustaarabu, parce que ngudjo wasizo kartsudjua. Sabila nendao. Mimi ntsi mhara. Ntsu hatwize. Ngawe sûr kazo namba pvanu zo nde zikweli. Samba huka, mi mufanya jitihadi, ntsidhulumu mndru, harumwa makalima. Kanga ndrongo, au kanga ndambi zitrendwa, ntsidhulumu mndru. Nge ngudjo zarenda. Maintenant, il a le choix de le faire maintenant. Beshe tsamba, il est libre. Ngudjo adi ya Azali, ya mbali djanaza, samba huka, va en enfer, va en enfer. Tsona hama cinéma. Hama ntsudjua Molière, hama ntsudjua Jawahar. Cinéma na wala mndru yasome, kautsa uzamba wa kado ngena docteur. Ah, bala, ngupara wakati maha. Yotso shili amba pveze ndrongo, peut-être. Yo, ngwamba la waya nkili. Antsi djazamba, tsi nambi djazamba. Tsi ndrongo nde. Na kandza ntsu zirongo, tsa zirongo, tsi ndrongo nde. Sha katsulingana naye. Raye, ra SMS, ra Hassan Hamadi nao pia. Mrantsi. Mfikiri mbapvi wa Komori, mtsu wababanyise. Ena kandza nzambe leo, kanga una zangila swala, ngina unizise sha mi tsisa timiza nguna tsandongo ya bwelo, parce que ngina tsena. Da, karadhiri uzise zinu, kayanga bo, sara misono, ka, made ma journaliste, wa lisore ndjeyi, ebani ya mali sika serikali wayafanye, yi, wala wakawa, ani. Tsonambiya mbapvi ya ukapvo, Nsuhambi hadisi. Idjoni katwama ya wala walohula, na waye, na nsuhambi hadisi. Hende hula, ndaba huka, hata visa pasha publo de Farantsa. Pvanu, mimi subutu redjei Komori pa kana ndzona la, wandru, sitsa redjei Komori, mana redjei Komori ntso ulawa. Ari pvanu mndru fulani, mwamba kunga mdjomo wake. Bado vimba, warwa hunu kapvatsi mkadjari mwashi, katsoroha ya wabudu apvi. Ndiheli, haka hunu, hadjitia uhara ye mwenyi, hadjuha haya nde. Shabe saba hande la, yen. Pesi messenger. Waka problème. Kapvatsika problème. Kapvatsika hata problème. Watsu djivandisa, pvala, kisiasa, ndena hambi ya mndru tsotse, mndru tsotse ile ba, ile wambu, urambulo kanga wa harumwa mahala. Wafikiri kanga fanya zila ngadjo stabiliser wandru. Pvanu wandru wado fikiri kanga wandru kama ze liste za hema député, makandida, no, kwa juu. Tsi raha, tsi, tsuhenda. Nise wandru za mali za djana, ntsi candidat. Sha upvandza ukaya. Ndjaka rungo kandjo ka candidat, ndjaka candidat, ntsi candidat. Tsuha, kudjadiliwa kwa tsuki. Ah, ah. Ndjo, kana ne, ndjo ziwa namna. Non, non. Non, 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 non. Yase, yo nde principe yangu. Pvala, tsidja hunu hazi mtu. Ni kwa mission, daho linu, djo rifanye hazi, ra, wa, ma journaliste wadji sentir à l'aise, ra wa Komori, waone faida he télé yahawo. Tsirumwa na raisi Azali. Yapvo yo mission. Yakati irantsi, tsende harumwa uchaguzi yapvo tsi, j'ai failli à ma mission. Mi ndjalelo ekeliyo. J'ai compris que kayina nde hata mahala ndjo waswili. Sha no bo Mnyezi Mungu anisaidiye hazi yangu. Yo ndzamba uketi muhimu, sha raha, kayidjaka witswani hangu parce que ihazi inu ngiyo muhimu. Niwaswilishe. Lo neke wa Komori, nami sila tsajiba. Tsamba hukao wa Komori mahala waliyo. Wandzo warisaidiye mafikira, au mipango. Ya hupanga lidaho linu ngami tayari. Neka contrat par CV, rifanye hazi, au neka nihule ye mipango, wa Komori waone, yo kusiya wahawo. Surtout, mahala rapara, kayiri muripange mipango ya malezi. Mwana Mkomori adjoka, mndru kale ye baishe kutsu mwandza, mndru kareme mndru, baishe kutsu mwandza. Kaka mtsuelewana, principe, dialogue. Donc, iyo nde nomba Mnyezi Mungu. Sha ndrongo za ki huvote wa izo, ngadjo dja intini, usizoni, welewa? Yapvo, ndrongo sha baha unu, parce que pvanu nde halwa zamba. Pvala wamba huka le 2 na le 3 décembre ngasi o Paris, wa Komori. Leo, alhamdulillah, tsi kono bundjiliyo la kahunu Golden Tulip. Namna raelezewa. Ye Komori namna yapangwa. Na namna wadjeni wahu wa dunia wairenga. Nsamini mba, na ika ndrongo zingili handziani. Tsena wa Komori nalishe roho mbi. Intsi ya Azali. Na ika ndrongo zingili handziani Kasimu. Nsamini Mwenyezi Mungu mbani. Watsoka, yani, tsoka, tsoka, subutu ridjifahari ka ngasina ntsi. Donc, sina Mwezi Mungu, Mwezi Mungu adjaanlie liyangu mtowa dua. Mwezi Mungu adjaanlie mwana nunu vire fete kabwa. Mungu adjaanlie sisi ratiliwa bole. Beke mba kubaliwe, na kono wadjuwa yini wa basa uhe ntsi yahatru. Na vavo, na hikaro ntsi pia Wakomori karisurongowa. Inde mana rabuwe radio ne télévision. Wakomori na mrongowe. Bozi, wa mwana nyadja vana rongowa mbani. Kwelu, de, wandru kasi respecte zi cahier de charge. Kari liste lwa leo asubuhi, atele para mtsana, lianuha. Mana ntsi, mana wandru wavolwa dhwamana wavirilie le pare, wasilivirilie au, wavumi karakara, au ngapvo trongo ntsi. Ni mana tsa Wakomori, wahime. Wavirilie conférence de Paris. Wakati kama ni kubozi nzi kubali wazidja, wasikubali. Za wavira laka wasirenda ni, wazijua. Namdje mrongowe, namdje mdjeledze, namdje mrisidze, namdje mbalidze. Ili wandru tsoka mango kola dhwamana zinu wasizendresa, wanahani mba, Wakomori tsa unyuma vavo warendeni, wasirangalia, ili tsuko na fede nuntsi hatu. Itsu tsobuhata, na hupuana sheo, na hapikisana, na husomene hetima za Kur'ani. Parkansi. Donc, Wakomori, madalo, kawaida. Kamtru asurongo hali, wakati mtru rongo haji, jilahea, na nswamihini. Na nswamihini. Sha wandru wayili, na rongo madjina, wandru wararu. Nswamihini wakati wa